Araq dengan nyesel bejulu? Araq. Araq, Bapak. Dengan saq oros sampi. Telantur buit, menyesel kulit julu hari ini. Bapak Ibu yang tiang hormati, muliakan. Inggih. Tunas ampura senenten mantiang matur lebih lanjut. Nggih. Wi tiang pelungguh sami sampun kumpul, sampun dateng jok taoq niki laguq ndeq naraq. Sampun tiang matur Bapak Ibu, walaupun jaq nenten araq pengajian, niat pelungguh tiang sami saq hadir, semangat tiang pelungguh sami saq hadir, lengkaq tiang pelungguh sami saq hadir, dakaq nyerang litungen tut liniki. Tulak kemalik, tetep terhitung lengkaq pahala tiang pelungguh sami dan niat baik kita tercatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik mangkin tiang pelungguh sami telanjut pengajian saq burung wi. Laguq maraq atur tiang saq baruq, cuaca mangkin walaupun jaq kurang bersahabat, laguq nenten mengurangi semangat tiang pelungguh sami hadir jok taoq niki. Insyaallah. يومئذ تحدث أخبارها. Pada hari itu, lemaq leq jelo kiamat, selapuq nia becerite inaq. Ape inaq becerite leq karepan Deside Allah, leq julun Deside Allah. Oh, laeq aku nin ujan. Jelo Selase, bulan puase, tanggal 24. Muk titik jamaah bini, muk titik jamaah laki saq lumbar ngaji. Maka hari itu semua akan bersaksi, Bapak Ibu. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Surah napi taoqn? Surah Yasin. Pada hari itu semua sungap ladeng biwih tiang pelungguh sami, semua akan digembok oleh Allah, tekunci, tepakem. Searan biwih, sungap ladeng pelungguh tiang lemaq leq jelo kiamat. Selapuq niki tekunci, tegembok siq Deside Allah Taala deq kanggo tebeng raos. Sengaq searan biwih, searan sungap, eleq baun dunie sampai akhirat lekaq doang purun. Laguq lemaq to akhirat jen selapuq tekunci. وتكلمنا أيديهم. Tangan-tangan, gading-gading, ime-ime tiang pelungguh sami selapuq ngeraos. Ime niki ngeraos, Pak. Laeqken baun dunie enggaq tang tiraq tiang, ya Allah, lalo besedekah. Laeqken baun dunie, ya Allah, enggaq tang tiraq lalo gotong royong bangun masjid, musala, madrasah. Laeq enggaq tang tiraq tiang lalo silaturahim besalam kance dengan alim, lalo silaturahim kance keluarge, lalo besalam kance sahabat, kare toladan, handai toladan. Ie unin ime niki becerite, laguq tunas ampure, andin ime tiang pelungguh sami becerite ngeraos lemaq. Enggaqan poroq kelaeq tiang lalo polak ketujur batur siq kipan bembeq ndeq wah belaku. Enggaqan poroq kelaeq tiang lalo jempot nyambuq batur, enggaqan poroq kelaeq tiang lalo demak saq ndeq-ndeq kulu kenaq. Maka ime niki ndeq ngelaq, ndak ada satu pun yang bisa bohong anggota awak tiang pelungguh sami, semua akan jujur bercerita di hadapan. وتشهد أرجلهم. Nae cokor nae tiang pelungguh sami. Kembeq teparan aran cokor, base halus nae. Base Sasak nae, nae. Basa Indon kaki, lamun basa alus nae cokor. Kembe teparan aran cokor, ie mirip keceker ayam. Padetan mara model, mara ceker manuk dulu. Mau. Oh. Apa? Ibu, mohon maaf, nike kanggo teperintah mangkin. Nah, napi basen ulama, "Ad-dhaif kal mayyit." Temue no ibarat dengan mati. Dengan mati berembe-rembe tam balik belah nike pandi ndeq wah ngeraos. Temue masih meno. Berembe-rembe tan tesuruq, tesuruq tokol, yaq ketokol. Tesuruq nganjeng, yaq kenganjeng. Tesuruq nyelili, yaq kenyelili. Tesuruq oleq, yaq koleq. Andeh. Ya ampun, mut jari temue ndeq kanggo bekeh. Ini nie jari temue nie belaku. Araq aiq ten mai segulang ku nie. Temue jari merentah boro. Lamun mele belaku, Bapak, ade sandiq pedas ketele ruen tebelaku. Kadu bahasa balagoh no kadu. Lamun orang-orang yang sudah belajar balagoh di mahasiswa kuliah, paham dia bahasa balagoh bagaimana. Napi base? Ie jaoq dagang aiq ti base. Lamun bejawab epen balik, begaq renggangnya, bongol epen balik. Den paham kenen batur. Dan taon dengan melet ngenem. Nggih. Hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pedas, Ibu? Kocet apa beleq? Apa kocet? Apa kocet? Si kancil makan merengut. Walaupun saya kecil tapi imut. Allah. Insyaallah, Ibu nggih. Daga-daganya kocet laguq suaren beleq nggih. Ya, insyaallah baun kenengah sampai limuri. Kocet je laguq nu panas. Ibu? Sehat? Inaq? Bau? Bau? Deman bidateng? Atau mulai apa wah? Belo-belo apa kontek-kontek? Ibu, demen saq belo apa saq kontek? Laguq maniki kena, belo doang laguq ndeq naraq tame, kontek laguq tame mbe kanggo. Kanggo tutulinangan puase niki, Bapak. Hadirin sane jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka lamun wah tekunci biwih sungap, basa alus biwih sungap, tekunci, tegembok, tepakem si neneq, maka diminta persaksian. Mana tangan, sini tangan. Te laeq ime te. Cerita baraq maeh apon gaweq si manusia seni laeq. Ime ngeraos, Pak. Nai bersaksi. Pada hari itu manusia tidak ada lagi yang bisa berbohong, berdusta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebelum tiang pelungguh sami, "La tazulu qadama abdin min yaumil qiyamati hatta yus'ala an arba'in." Ndeq naq pindah cokor naen telemaq lengkaq, ndeq naq belengkaq leq jelo kiamat. Sendeq neman belengkaq leq jelo kiamat nae niki. Maka yang teketuan empat hal si neneq. Neneq langsung yang beketuan jok tiang pelungguh sami. Mana pertanyaan yang pertama? An umrihi fima afnah. Umur melaeq 50 taun, umur melaeq 6 taun, umur melaeq 70 taun, umur melaeq 80 taun, mbe lain kadu kawih? Niki pertanyaan pertama yang akan dilontarkan oleh Allah kepada tiang pelungguh sami. An umrihi fima afnah. Umur 50 taun muq kebe menyinggaq. 80 taun, 100 taun muq kican umur laeq, wahai manusia, mbe lain kadu kawih umur 50 taun? Oleq 15 taun laeq bapaq baleq. Ibu-ibu oleq 9 taun laeq baleq, 15 taun, 9 taun gratis eleq neneq, Pak. Andin mangkin 25 taun, andin mangkin 40 taun. Berarti baruq 20, baruq 25 taun umur tiang pelungguh sami. Musa 25 taun niki, pire wat kadu ibadah, pire wat kadu maksiat. Timbang. Hasibu qabla an tuhasabu. Hisab diriq sendeqman tehisab siq neneq. Itung diriq sendeqman teitung siq neneq. Adilang diriq sendeqman teadilang siq neneq. Mumpung araq kesempatan te, Bapak Ibu. Umur tiang pelungguh sami saq kari seseat, base batur lauq. Seseat, sesiq. Saq kari sekediq ndeq taon, piran jaga taon bareh, araq kesempatan temangkin at itung diriq, at kerisaq diriq, araq kesempatan emas. Tiang pelungguh sami dendeq sampai seda-eda. Base batur lauq dendeq sampai jahit-jahit. Jahit, jahit. Bijaksana selapuq de, syukur side dengan mude. Laguq endang pire umur de, kendeq jari kesie-sie. Umur pertame kali naq teketuan siq neneq. Embe lem kadu kawih laeq. Muq kebeng menyinggaq 50 taun, muq kebeng menyinggaq 60 taun, muq kebeng menyinggaq 70 taun, wah kadu kawih ibadah, taat perintah kaku, manik neneq. Maka nani wah dateng jelo kiamat, waktunya untuk kalian akan diadili. Saq kedue, alhamdulillah, ya Allah, umur tiang saq 80, umur tiang saq 50 taun, umur tiang saq 60 taun, 40 taun, enggaq entak puruk, enggaq muq kadu kawih naku, lalo ngaji, lalo bersedekah, lalo ibadah, lalo boyaq nafkah untuk senine anak saq halal, solah, barokah fi taatillah. Enggaq tak kadu lalo sambung silaturahim, rapet kance ulama, genem besalam kance ulama, genem besalam kance batur semeton jari. Maka selamat tiang pelungguh sami di pertanyaan yang pertama. Yang kedua, Allah akan bertanya, "An jasadihi fima ablah." Jasad tiang pelungguh sami, seperagaan awak tiang pelungguh sami. Araq penenteng, araq penyarupan, araq karne sumbeng kentok telinga, araq biwih, araq otak, araq pakaian, araq ime nae, selapuq jasad awak tiang niki akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Belem kadu imem laeq. Belem kadu naem laeq. Belem kadu penenteng laeq. Ape mem sermin, ape girang demen telengoq. Demen telengoq dengan ngaji, demen telengoq wajah ulama, demen telengoq dengan baca Al-Quran. Tapi nauzubillah, andin penenteng tiang pelungguh sami hanya digunakan untuk memandang hal-hal yang tidak baik. Apa yang dipandang? Buit tukang joget. Araq jari joget ti. Apa yang dipandang? Memandang, suka memandang hal-hal yang tidak baik. Maka mata, penenteng, kentok, sungap, nae, ime tiang pelungguh sami, semua akan diminta pertanggungjawaban. Lamun leq dunie taon telekah gina. Kan batur, ande tandeq tengat. Ane wah maling baruq, mbe buktine? Wah mengat ke bedemak. Ndaraq bukti kalah. Am jauh jok polisi ndeq bau menang, bukti ada. Kadang-kadang itu yang menuduh bisa dipenjara. Tapi kalau di akhirat, pengadilan akhirat, Pak, ndak ada satu pun yang bisa berbohong. Tangan ini akan berbicara ngeraosen. Bercerita, aku nggak ada puruk, lain lu salam. "Wasalamuka ilal alimi khairul laka min ibadati alfi sanatin." Sai-sai mau besalam kance dengan alim, sai-sai mau besalam kance ulama, mau besalam, laguq mau besalam ibu lapis imam. Mau besalam kance tuan guru. Kan erong mendah lapis. Ini menjak telapis erong menjak indik keheran kaku. Besalam kance ulama, mau berjabat tangan kance ulama, atau ucapan salam bedait kance ulama, lebih solah pahala daripada ibadah 1000 tahun. 1000 tahun maq ibadah, ie kebeleq pahala dengan ucapan salam jok dengan alim. Oh, ampure Ustaz, tiang ndeq bani dait kance tuan guru. Kembeq? Ndeq tao base alus. Araq wah undang sekali inaq-inaq. Tu taoq timuq siq lauq. Ustaz, tati. Hah. Dendeq keliwat langan ate, kembeq? Niki tain bije ndeqman tekelor siq acong. Jemaah bini tu langku tok beketuan. Ibu, apa bahasa halus nangis? Iro uni. Ndeq dia bahasa halus, dia aja bahasa keribung uni. Aja sekediq. Ane dah kamu tao bahasa halus. Pokok saq ramah tamah, menghormati, takzim pada ulama, ucapan salam kepada ulama lebih solah pahala ketimbang ibadah 1000 tahun. Sai kena menu? Nabi. Hadisnya sahih. Siapa yang meriwayatkan? Ibnu Mas'ud. Harus jelas sekarang, Pak. Kalau ndak jelas kita sebutkan, apa kata orang? Mana dalilnya? Ndeq jaq bid'ah dia. Ndeq jaq haram dia, ndeq jaq bid'ah. Maka jelas saya sampaikan tadi, itu hadis riwayat Ibnu Mas'ud. Ya Abna Mas'ud, julusuka man hadara majlisal ilmi. Tokol melinggih leq majelis ilmu sejam, Pak. Sejam nih. Mangkin doang sampai jam 6 jaga. Siapa? Jam 6. Siap pelinggih tiang jam 6, jam 5 mau kengkah. Melinggih sejam. Dende na 2 jam, sejam doang melinggih. Leleh, temuri. Misal, paham ndeq paham, bedengah ndeq, ye gedok soal notoa. Laguq baun hadir tokol jok taoq niki, Bapak Ibu. Beleqan pahale ketimbang merdekakan budak 1000. Aneh. Betul tak ada pahale beleq-beleq. Mun ndeq ngaji. Tokol ke sedi rurung tao araq ican pahale, Pak. Tokol ke sedi rurung setao araq ican pahale, inaq. Dose doang penoq. Dewan batur, kemokoh. Pire tajemih nasi tie. Liwat kurus malik, ndin tepelaiq siq angin pusut. Batur bagus penunduk, mbe telang percek. Araq doang antara semut gira tokol sedi rurung. Onyaq. Eh, laguq baleng ke sedi rurung ustaz anak, kembe tak kemenuk, mbe tokaq tokol, baleng ke sedi rurung. Oh, lamun baleng ke sedi rurung inaq, ebeng hak-hak batur liwat, dendeq raos. Dendeq keriahan. Laguq lamun leq majelis niki, leq taman masjid niki, kebon surga niki tao melinggih, Bapak Ibu, lebih-lebih bulan suci Ramadan, bulan yang berkah, tiang pelungguh sami pahale lebih beleq kance dengan merdeka budak 1000. Usaha dengan merdekakan budak bapak bangket tem 3 hektar doang am jual, si merdekakan budak sekeq ndeqman sanggup beli. Apalagi nak 1000. Wa man nazruka ila wajhil alimi. Sai-sai bau telengaq wajah dengan alim, mun pandang tatap wajah dengan alim, wajah ulama, khairul laka, base Nabi, lebih solah daripada besedekah siq sampi 1000. Aneh, araq sampi 1000. Ada. 10 eda. Dendeq nak sampi si maq besedekah, bapak nunde sulit. Dit bedoe sampi endah, dit bedoe kepeng. Manuk doang sekeq masih kepelit. Ane muka endeng manuk ama be? Hah? Ande. Laguq dendeq muah berebing manuk, dendeq muah berebing bebek, dendeq muah berebing sampi kau jarang. Kuau nin batur lauq kena kau. Jamaq ngebeng ke kuau, jamaq ngebeng ke sampit. Pokok ngaji dateng melinggih sejam, beleqan pahale kance besedekah siq jaran 1000 siq dengan lalo perang. Be tetap mau pahale, Bapak. Pahala, apa pahala? Hah? Pahala. Oh, sakit araq maq batur. Pahala. Lamun basen batur Langkur, pahala. Lamun basen batur Lauq, pahala. Pahala. Subhanallah. Catat inaq nggih. Bontul semangat dalem-dalem Bapak. Ndeq tiniq jari manusia solah. Ndeq tiniq jari manusia hebat. Ndeq tiniq jari manusia pacu lamun te ndeq mele ngaji. Kembeqan? Ndeq temauq berkah guru, ndeq temauq ilmun guru. Eh, aku jaq ndeq kanggoq guru, ndeq kanggoq ulama, nabi doang kanggoq kaku, bedait tem jaq kance nabi. Aku ndeq kanggoq tua, ndeq kanggoq naq ulama, ndeq kanggoq tuan guru, ndeq kanggoq ustad. Nabi doang aku jaq kanggoq. Nabi doang nikaq berguru. Bedait tem jaq kance nabi julu. Dendeq pelinggih, papuq baloq bedait tem jaq kance nabi. Toker gender, embiq keletiq, toker goner, bedait tem ndeq. Ndeq naraq bedait. Maka sai jari gentiq nabi? Al ulama warasatal anbiya. Ulama jari pewaris para nabi. Iye, saq sampeang pelanjutan penyampaian apa yang disampaikan baginda Nabi. Maka mangkin saya bukan ulama, saya bukan tuan guru, saya bukan ustad, tapi ballighu anni walau ayah, sampaikan pesanku, kata Nabi, walaupun itu satu ayat. Tapi sabong katur mangkin mudah-mudahan ada manfaat nih, Bu, nggih. Mudah-mudahan tao amalang. Silaq bae, Bu, nggih. Dakaq-dakaq mesaq bedengah bae, paham ndeq paham, pokok mesaq nongaq bae, pokok ndeq tedem nggih. Maq tedem jaq suruq mauq leq bait galang kamu tedok tu. Laguq dakaq tedem masih mauq pahale inaq. Ngaji bedengah ndeq bedengah, paham ndeq paham, ngerti ndeq ngerti, gaweq ndeq gaweq. Noh. Tukul tedoang Bapak. Beleqan pahale kance sembahyang sunat 100 rakaat. Wah, sembahyang sunat 100 rakaat. 20 bae. Paling ngoneq batur Dasan Tinggi sembahyang tarawih setengah jam, ya. Yang pun ndeq bani jari imam, dia Bapak. Terus terang, bedeq tao musafir jari imam. Ampun kadang mempelek memendek-endek, adeq niki tum terawih, Ustaz. Oh, ampure ndeq bau ning. Kembeq ndeq semel jari imam. Bareh baca lalo salaq. Aku salaq jok neneq. Adeng lalo bareh tekerumun. Laguq mun jari makmum jaq ceket ke Bapak. Am adeng tamiraq ke silaq, am jelap tamiraq ke mari. Bisa-bisa saja. Laguq mun tiang jari imam jaq ndot. Ndeq bani jelap lalo bareh salaq. Bacaan ke salaq, khusyuk ke salaq, uning kandeng ke salaq, iye muk parapang. Adeng lalo ke bareh turut-turut care dengan tu jauh tanaq terawih. Bareh ngerumun em temuri macem unin. Iye pok ndeq bani. Niki Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mangkin tiang pelungguh sami ada di 10 terakhir daripada bulan suci Ramadan. Iye taoq tiaq patut sedih. Laguq ape siq sedih? Ndeq tesedih karena yaq tebilin siq bulan suci Ramadan. Samut sedihang, masih jage umur, masih jage bedait kance bulan suci Ramadan yang akan datang. Laguq ternyate umur te ndeq bau sampe tu. Bukan Ramadan yang pergi yang kita sedihkan, tapi datangnya bulan suci Ramadan yang akan datang. Khawatir umur kita belum sampai kepada saat itu. Sai bani jamin diriq ne irup lemaq-kelemaq. Dakaq-dakaq merini tiang be menitek ceramah ngeraos niki, mong ke bau irup sampai lemaq aru kelemaq. Bisa jadi saya pulang dari sini, saya dicabut nyawa saya oleh Allah. Ndak ada yang berani jamin, Pak. Wiq tiang diundang di Gerung, Lombok Barat. Pak, berembe tan mate tie? Tumben ape berembe? Ngeremon lah sing belungguh, tumben dah ni. Oh. Angkaq berembe entan ie sakit, ie mendadak berembe? Ampure Pak Ustaz, ie mendadak. Nanin oleq zikir, tahlil dengan mati. Demen dateng julu lawaq, mauq cemoh lalo, saq mauq nasi kaput tesekeq. Mun empoh anak bije anak ne, mauq nasi kaput anak ke teserugut si anak. Ndeqman tame lawang mati tebengah. Sehat saq mati. Aneh. Saran mah etok, Bapak. Mun tah mati jaq selesai. Etok. Mati mendadak. Ya aran mati cash nu. Sakit 3-4 bulan ya aran mati kredit. Aran saya brus mati kecil-kecil 10 ya aran mati rombongan. Mbe kanggoq de niki, cash, kredit, rombongan. Hah? Cash. Mae mangkin ke cash. Kembeq taq takut mati, nak? Takut de mati? Hah? Ndeq takut, nggih. At kembeq takut endah lasing. Saq aran mati, Bapak, bertemunya kekasih dengan kekasih. Siapa kekasih kita? Allah. Berarti lamun tah temati si Neneq, at bedait kance Neneq. Seneng tenoq. Pade maq pelungguh tiang inaq mumaq bedait kance beraye, laeq cemeh mendeq. Subhanallah. Jauh terasa dekat, gelap terasa terang, terang terasa gelap. Dakaq ndeq tao taek lolon kenyaman masih tao kuni. Babak belur daden masih payu. Pokoknya sama rindu menggebu-gebu ketika ingin bertemu dengan kekasihnya. Maka ketika kita mati, ketika kita dicabut nyawa kita, kenapa harus takut? Karena kita akan bertemu dengan kekasih. Laguq ape ni? Ndeq kape takut mati, Ustaz, tati, laguq ndeqman penoq amal. Op, ndeqman penoq amal, julun balen masjid dim gemes berjamaah. Julun erong te pengajian, batung matem kabot dateng. Ain jaq becerite kene ndaraq amal ko. Ndeqman lueq amal, laguq maksiat jalan, ibadah ndeq gemes. Ini yang terjadi, Bapak Ibu. Maka sela-sela tiang pelungguh sami sisa-sisa umur te niki dawek. Nyesel laloq telemaq. Nyesel muri inaq den begune. Mun tesoro inaq isiq janji. Nyesel muri gamaq inaq den begune. Mun tesoro gamaq inaq isiq janji. Araq dengan nyesel bejulu? Araq? Araq, Bapak. Dengan saq oros sampi. Telantur buit, menyesel kulit julu. Nyesel koleq julu kadi muri, oleq ke baruq, ndeq telantur. Ya aran nyesel bejulu. Hadirin sami jamaah, 10 terakhir di bulan suci Ramadan. Kali seberaq at tebilih. Laguq sebenarne ie toq lueq fadilah, ie toq lueq pahale, ie toq lueq peristiwe, ie toq lueq keistimewaan di 10 terakhir niki. Malah sebaliknya, Bapak, masjid sepi, peken rame. Siq dengan kembe, lo belanje, beli jaje. Nyurak masjid, engkah belen kemaeh nyiken mulie malem seni. Nyiken solah malem seni, malem ganjil nan ini Lailatul Qadar bisa jadi turun. Ndeq belen guyu, tiang liwat leq Selong, subhanallah. Gigi sekeq doang, jaket panggel betis kesik, jak gigi ndeq kini lampaq. Siq padet dengan belanje. Masjid sepi. Mereka senang ketika Lebaran datang, senang. Ada yang belanja, ada yang piaq jaje, ada yang repot piaq ketupat, ada yang repot piaq kali adam keceput kutu. Masing-masing sibuk. Coba, tapi Ibu, Bapak Ibu, 10 terakhir ini adalah tempat-tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awwaluha rahmatun. Awal laeq tanggal 1 sampai tanggal 10, ie teparan aran bulan rahmat. Tanggal 11 sampai tanggal 10, sampai tanggal 20, ie teparan aran syahrul maghfirah, bulan ampunan Allah. Tanggal 21 sampai tanggal 30. 30. Sampai tanggal 30, iye teparan aran itqu raqabatin minan nar. Pembebasan seseorang, pembebasan manusia dari api. Lueq kemuliaan terjadi leq bulan suci, Bapak Ibu. Pertama, bulan Ramadan, iye ton tebelenggu selapuq setan. Tiket tetali. Lemaq deme ninggas lebaran, telepas. Mun nyurak bekuih setan belis. Nanenya bebas, kuah malik jerih manusia uni. Mulai tegoda, bocong biwih malik kuih sangkah puasa. Menu kemben tati ustaz, aing ditegeteng setan unin bulan puasa. Menu angkan batur masih lueq maksiat. Itu bukan setan yang mengganggu ibu. Dendeq limpahan setan doang ipiq salah. Sekediq-kediq setan ipiq salah. Araq batur maksiat, batur begawean lagi. Bahasa jaq pegawean setan. Bukan setan, tapi itu nafsul amarah. Nafsu saq ndeq solah. Iye, peq pegawean ni sekediq-kediq setan bae ji salaq kaye setan. Angkaq pekaye setan tadi. Lah sing papan sama nunjak ni doang ji salaq. Niki Bapak Ibu. Leq bulan Ramadan niki napi yang terjadi kemuliaan? Leq bulan suci Ramadan, enggak-enggak ento naraq saq teparan aran ibadah tarawih. Berembe-rembe ruan tuan guru, Lombok Tengah, Lombok Barat, Lombok Timur, Lombok Utara, Selatan. Ketua, berembe-rembe ruan bau. Araq ndeq sembahyang tarawih di dual bulan suci Ramadan? Araq. Mun araq kena menu tepenjara. Iya, ampun sembahyang tarawih. Apa kenen tarawih? Tarawih. Tarawih bermakna istirahat atau santai atau slow atau rileks. Ya ampun, sembahyang tarawih slowan sekediq. Ini ngebut-ngebut, mana-mana dolim, mana-mana dolim. Enggak nuni dong pedas dolim. Maraq je sekeq imam, enam, enam. Naan am mule nuni ibu. Laguq naan enam, enam muni. Mau batur bajang saq pengot-pengot suku untuk muri. 12 uni, mau paran enam terus enam. Ada yang lalu dendeq. Ni ngaser. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oleh mak ni subuh selesai. Ada yang lalu dendeq, jelap lalu den. Semengi tengaq, bapak-bapak tengaq-tengaq maiq apa ndeq? Jadi lupa. Si baca ngeloding. Pinter-pinter jamaah leq Dasan Tinggi. Saq belo laloq, kelemoq laloq. Ndeq jari ite macem-macem berbagai macem soal. Ndeq maraq dengan Arab, Pak. Mun dengan Arab niki subhanallah lamun terawih, Ibu, sejuz doang. Suara mantep, bacaannya fasih, hafal Al-Quran, mbin bahasa mesan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Bahasa dirinya, Pak. Bahasa Al-Quran, bahasa dengan Arab. Entah oleh demen. Muhafal suara hebat, qori. Oh, ini baru nolek eleq Mekah, selae taun to Mekah, mu cemoh lalo tempoh kena kaq tuan. Bait barokah leq kaq tuan silaq pelungguh jari imam. Oi, mun turut caren Mekah. Tu Mekah sejus-sejus doang aku tak sembahyang terawih mai. Ti Lombok endah muni. Laguq nien ndeq napal Quran, Pak. Mben suara rebek. Ngoneq doang tu Mekah apa ndeq purun. Mulai buka HP. Ini kan sembahyang tegal HP. En baca ayat, ada ndeq ngapal. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. Ande naq mauq setengah juz. Allahu Akbar. Tamaq HP malik. Bareh demen taek mauq serakaat, taek buka HP malik. Demen selesai salam, apa unin makmum? Oh, Pak Imam. Ketumben kenaon imam main Facebook kuni. Men paran imam jika main Face. Oleh taon imam ndeq napal Quran. Niki. Iya pun teparan aran tarawih, istirahat, santai, slow. Demen dua rakaat, araq jari selang selawat, mauq istirahat. Ustaz, ainu beda-beda, unin batur, araq saq sembahyang tarawih 8 rakaat, araq saq tarawih 20 rakaat. Embe saq solah tiang tati ustaz? Embe saq kenaq? Saq lueq pendapat ulama saq 20. Laguq ande naraq embe solahan sembahyang saq 8 rakaat, laguq selu. Ade maraq entan dengan sembahyang biase ketimbang 20 laguq maq roket. Solahan saq 8. Membe kena kemaraq atur tiang maraq roket saq baruq. Ndeq mal 5 menit wah selesai. Memang di dalam solat sunat itu ndak rusak solat kita tanpa tumakninah. Laguq sepele dalu. Nggih. Niki. Apa yang harap di bulan suci Ramadan? Peristiwa ya saq teparan aran nuzulul, araq peristiwa teparan aran Lailatul Qadar. Pira tonton Lailatul Qadar? Bisa jadi tanggal 21, bisa jadi tanggal 1 Ramadan, bisa jadi tanggal 17, tanggal 18. Tapi banyak jumhur ulama mengatakan bahwa sepakat ulama itu mengatakan tanggal 21, 23, 27, 25, 27, 29, 10 terakhir di bulan-bulan malam-malam yang ganjil. Bisa jadi Lailatul Qadar keluar pada malam 29. Apa jaq kenan Lailatul Qadar tadi? Lailah malam, qadar ketentuan. Itu tetetuang malam senun. Apa kena tetetuang? Misal bedait telik malam senun Lailatul Qadar. Tetetuang takdir tiang pelungguh sami. Ande yang tak jadi dengan sugih, sugih. Ande maq jari dengan penter, penter. Ande maq jari dengan berilmu, berilmu. Lemaq demen selesai puasa ton pengitan, Pak. Araq doang ton tepetukun si neneq lemaq. Araq doang ton tican. Ani. Wi nu miskin dengan si angkatne sugih lo jari nane. Lailatul Qadar dait tenui. Wi kebudun kanak setiaan. Din ini nu ngangaq bin bangaq bedu malik. Mulane angkatne pinter lo jari. Lailatul Qadar dait. Kenapa? Di situ dimasukkan langsung oleh Allah melewat dadanya, namanya ilmu laduni. Belah dada, tamaang langsung ilmu neneq tamaang. Mu berembe care? Ya tentu, ndeq tetu mall tao de. Masjid. Berembe kental di masjid? 10 tanggal 21 sampai tanggal 29 iktikaf di masjid. Zikir di masjid. Baca Al-Quran di masjid. Oh, ndeq kemampu Ustaz bembeq sampi kau jaran keluiq di naraq impal. Oh, ndeq mampu demak tasbih puter. Ini mobil doang betasbih 11 bulan. Nah, juluq uning kena gentian leq mobil nu leq kacen tu juluq nu lekan. Oh, itu 11 bulan betasbih doang buruk mite ndeq tuah ni. Singgah nanti juluq, Pak. Araq tasbih mobil, Pak. Leq kacen nu araq. Oh, ndeq girang betasbih mobil lasing. Singgah juluq mai. Singgah. Oh, ndeq mampu betasbih tadi, ndeq tao mele. Sembahyang malam apalagi eco kejengkung kuah toaq. Ak sembahyang sunat semalam-malam ndeq kemampu, berembe acara paling ndeqen, Pak, sembahyang Isya berjamaah, sembahyang subuh berjamaah. No. Sai-sai sembahyang Isya berjamaah, bapak, ibu. Sai-sai sembahyang Isya berjamaah, pada pahalen kancen sembahyang sunat setengah malam. Setengah malam mampu. Mun setengah malam pira? 6 jam. 6 jam, 6 terompok 6, 2. 12 terompok 2. Pira huruf la ilaha illallah, Ibu? La ilaha illallah. Pira huruf? Aneh menung dan nike beritung. Ndeq mah hitung ni, Bu. Karing kak ketuan, pira huruf leleq alhamdulillah, eleq alif lam mim sampai An-Nas, selapuq Al-Quran, pira huruf pun? Wih, nak gamaq sebungkul di kenawal lalu. La ilaha illallah doang ketuan nem julu niki. Ndeq mapen ndeq tau lupa am. Ya peringat. La ilaha illallah pira huruf? Pacu ya. Ada kurang lebih bahasa ndak. Ndeq dia yakin jari nen. La ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah. Dendeq bait oleh asyhadu. La ilaha illallah 12. Muhammadur Rasulullah 12. 24 jam sejelo semalam. 12 terompok 12, 4, 24. Pira sejelo semalam? 4, 24. 4 jam ni. Iya kena Lailatul Qadar, Ibu. Lailatul Qadar. Mudah-mudahan selaput dait. Sembahyang subuh berjamaah pada pahalen kanca dengan sembahyang sunat semalam malam. Berat subuh langsung ibu kembin. As-salatu khairum minan naum. Sembahyang lebih solah ketimbang pada tedem. Goyo siriret bekapuh. Sembahyang, taek sembahyang. Siriret bekapuh. Maka-maka melem jam 7. Beli kuluh leq kebon lauq, jari kandoq dengan beli kuluh leq kebon lauq, beli sepit lidi seperine. Sembahyang subuh den pada mauq ketunggulang tejepit siq empung senine. Apa endah terjadi leq bulan suci Ramadan? Apa endah keistimewaan? Araq nuzulul Quran, araq Lailatul Qadar. Iye tende paraq araq endah aran zakat fitrah. Wah, bezakat, Ibu? Mbe leq bezakat? Fakir? Alhamdulillah. Nunasan tati Ustaz, andin araq dengan bezakat tanggal 1 wi kanggon? Kanggon. Itu namanya waktu jawaz. Boleh. Laguq andin bezakat tanggal 1, mati tanggal 3. Apakah sudah gugur menjadi kewajiban zakat? Tidak. Boleh dikembalikan itu berasnya karena bukan masuk zakat. Matin soal ndeqman wajib. Mai beras nu mati wi nu. Semel deh dah. Niat aja sedekah. Menek bayi jejak kesantralan ya. Niat aja sedekah. Cuma ndeq gugur jari kewajiban zakat. Saq kedue, araq teparan aran waktu fadilah. Waktu paling utama untuk sugulang zakat. Tanggal 15, 16 kanggo sugulang zakat, itu masih waktu jawaz. Laguq waktu paling solah, waktu paling afdal sugulang zakat, sendeq memantai sembahyang Idul Fitri. Dan mega sembahyang subuh mau bekelining lalu berato. Upa yen te si terembot bulun manuk. Telok ndeqman tegoring. Mbe jaq waktu ke? Oh, lamun ndeq bau waktu seno jaq. Lemaq maraq, lemaq arun saq yaq lebaran. Kapan waktunya haram? Ini banyak ikhtilaf ulama, Pak. Ada yang mengatakan haram setelah khotib selesai dari mimbar. Ada yang mengatakan waktu sampai terjelem mata jelo, sampai tenggelam matahari itu masih boleh sebenarnya di situ. Tapi untuk kita berhati-hati saja, baik pendapat yang paling afdal, paling solah, sendeq deman taek sembahyang hari raya Idul Fitri.